það er norskt lag sem að tók þátt minnum í 2002 og sá náungi heitir Jósteinn Hasselgaard heitir þriðasætið og lagið heitir I'm Not Afraid. Það fannst mér gott lag. Við Íslendingar gáði í 12 stigum manna og það er mátt vinna hana. Mér fannst rosa gaman þegar ég sá Robert Plant í hérna höllinni og þá var mér eftirminnilegir tónleikar og svo þessir tónleikar sem ég hef farið á með dúndurbrettum eru alltaf mjög ofalega hjá mér. Ég hef alltaf verið svolítið mikið prakkari, mjög yfir með að gera símaröld. En hún var kannski sérstaklega mest fyrir barðinu á því hún amma mín heitir. Ég gerði mikið grín í henni, ég fjall alltaf fyrir því. Ég var að skemmta í stóru veislu og þar var svona tjald varpi og mjög gaman að vera í þessum stóra hópi þegar að svo loksins ok, silfrið eða lengti verið sér. Það er nú ein, náttúrulega, frá árinu 86 þegar að hérna gleðipókin þegar við tókum hann til fyrsta skipti. Ég man vel eftir í þegar maður þegar við heldum hreinlega að við værum að fara að vinna. Já, ég hlustaði mikið á það lag og þetta er svona eitt af mínum uppáhalds. Nei, ég get ekki sagt það. Ég svona á enga einhverja svona rútínu árið fyrir svið eða eitthvað sem er. Þetta 7.9.13 og allt þetta, ég hef aldrei tekið neitt hot í þessu. Bítlarnir. Já, ég hérna er svolítið að væmið mér kemur að þessu og til með að tárast yfir hérna bíómyndum og þáttum og við kennum það fúslega hér með. Þetta er Eurovision lag. Það var hann að lagið sem fekk engin stig.